بالواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤال ومعمول وصلاح السائل ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وأولادنا أجمعين وأصحابنا ومن أحب ومن أحسن إلينا وجيراننا أجمعين وأهل بلدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأن الله يرزقنا وإياهم الفضوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح وأن الله يرزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق 100 سنين ويجعلنا وإياهم قرة عين سيد المرسلين وعباده الصالحين ويحفظنا وإياهم من شر الكونين ويجعلنا وأهل بلدنا آمين مطمئنين فرحين مستبشرين ويصلح ذات بينهم ويعلم بين قلوبهم ويجري على أهل بلدنا الأحكام دينه الإسلام على مذهب أهل السنة والجماعة إنه تعالى على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير وهو نعم المولى ونعم النصير وأن الله تعالى يزول جميع المنكرات والفواحش والمعاصي ظاهرا وباطنا ويرضى الله عليهم برضا خاصه والعام على هذه النية وعلى كل ما نوى به أسلافنا الصالحون وإلى حضرة النبي وجميع أهل بيته المطهرين وأصحاب الأكرمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سر معمول وصلاح السائل ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خيرنا ولوالدنا ولأحبابنا ولمشايخنا في الدين مع اللطف والعافية وعلانية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجيشنا ولد عدنان جامعة لكل نية صالحة وإلى حضرة النبي وصالحة وزيادة ومحبة في شرف الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أن الله يرضى عنا وعن والدينا وعن أولادنا وعن مشايخنا وعن معلمنا وعن أهل حقوق علينا وعن جميع المسلمين وأن الله يرزقنا والفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزي والزلال وأن الله بجيشنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا ويعيد قلوبنا ويجيرنا من مذلة الفتن ما ظهر منها ما بطن وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن
الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يبعث علينا دين الإسلام والإيمان ولا يغفر لنا بالحسنى في خير وعافية وإلى هذا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصل إلى أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وصل إلى الشيخ عبد القادر الجيلاني وصل إلى الشيخ عبد القاسم ولا الشيخ شمال المداني الحساني وصل إلى الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجاري كلام وشيخ محمد زيني بن عبد الغني Sekumpul وشيخ أبو حميد ujung Bandaran وشيخ ولي نور بسبب رسول الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kita doakan sama-sama orang tua kita yang masih hidup, mudah-mudahan beliau semua dipanjangkan umurnya dan mudah-mudahan beliau selalu dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan beliau selalu dalam lindungan Allah dan rahmat taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita doakan orang tua kita yang sudah berpulang ke rahmatullah maupun keluarga kita, desa kita semua yang sudah berpulang ke rahmatullah, kita doakan mudah-mudahan mereka semua Allah ampuni dosanya yang telah lalu. Mudah-mudahan almarhum dan almarhumah Allah luaskan kuburnya dan mudah-mudahan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala bi barakatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita berdoa sama-sama mohon kepada Allah, ya Allah, mudah-mudahan penyakit COVID-19 ini mudah-mudahan cepat berlalu, mudah-mudahan dihilangkan oleh Allah. Dan kita berdoa sama-sama mudah-mudahan pemimpin kita Indonesia ini menjadi pemimpin yang amanah, mudah-mudahan makmur, aman, sentosa. Wabil khusus mudah-mudahan Kabupaten Seruyan ini diberi Allah Subhanahu wa taala keselamatan, rakyatnya sehat dan makmur, pemimpinnya juga adil. Mudah-mudahan kesemuanya dijauhkan bala dan musibah. Wabil khusus Majelis Al-Abrar Al-Baqi kesemuanya mendapatkan rahmat taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Kita doakan semua keluarga kita, istri kita, anak-anak kita mudah-mudahan menjadi anak yang soleh dan soleha. Mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah dan mudah-mudahan istri kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberi kesehatan oleh Allah, diberkati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
نبينا الأمير النهي على أهلنا والرفيق مولد منه ولا نعمي هو الحبيب الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهمنا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل خير منقسم فوق النبيين بحق وبخلق ولم يزالوا بعلم ولا كرم وكلهم من رسول الله مرتبس وهو من البر أو رسم من الديم وواقفون لديه انتهت به من نقطة العلم أو من شرة الحكم فهو الذي تمامنه وصورته ثم اصطفاه حبيبا غير النسب منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم دعا دعته النصارى بنبيهم وقل بما شئت مدحا به وتكن فانصر إلى ذكره ما شئت من شرف وانصر إلى قدره ما شئت من عظام فإنما لرسول الله ليس له حد فيعرف عنه نبيكم ببني لون سما قدره آياته عظاما يسمه حين يدعى دارس الرمم لم يمتهن بما تعيا العقول به إرسا علينا ما لم نرتب ولم نهن عيا الورى فما منه فليس يرى للقرب والبعد منه غير منفهم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمام وكيف يدرك بالدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالهلم فما له العلم به أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آية أتى الرسل كرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يدرن وراها للناس بالظلم أكرم لخلق نبي زنه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم كأنه وهو فرد بجلالته بعسكره حين خلقه وفي حسم كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من بعد منطق منه ومبتسم التي بيان تربا طلعتما هدوبا لمنتسك منه وملتزم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أبان مولده أنت بعنصره يأتي بمقتداه منه ومقتداه يوم تبرز فيه الفرس
Wa
راعت قلوب العدا أنباء بسده كان وعد أجفالا قبلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى ألقوا بالقنا لحما على وضم والذل براربك يعودون به أساسا مع الإكبار والرقم تقضي الليالي ولا يدرون عدتها ولم تكن لليالي الأسر الهروب كأن مدين ضعيف على سهاته بكل قرب إلى لحم إلى قريب يجر برقم سنقاق سميرة يرمي بموج إلى أبطال مرتقب من كل مقتدب لله مقتسم يسوع بمستسلم للكفر مستقيم حتى ولد ملة الإسلام وهي به من بعد غربتها موصولة الرحم مقبولة أبدا منهم بخير أب وخير بر فلا تيتم ولا تهيم هم الجبال فسل عنهم مصادمهم من ترى منهم في كل مصطدم وسله العين وسل بدر وسل هودا وصول هم له على من الوقم المستدبرهم ربا دم وردا من العدا كل مسود من الإمام والكاتبين بسمر الخاتمة تركا أغلبهم أربع اسم غير منعدم ساكي سلاح له سيما تميزهم والورد يمتاز بالسيما عن السلام تهدي إليك رياح النسر نسرهم وتنسب السر بالأكمام كل كم كأنهم بالظهور الخير مكتوبا من سيدة الهزم لا من سيدة الهزم قرأت قلوب العدا من باسهم فرقا فما تفرق بين الباب والبهم ومن تكن لرسول الله نصرته إن تلقوا الأسد في أجامها كريم ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير مقاسم أهل أمته في زملته كالليس مع الأسباب في آدم كم جادت كلمات الله من جدل به وقصر القرآن من قصر كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية والتهذيب باليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي خطبته بمديه نستقل به ذنوب عمر مضى في السر والخدم إن قال دني ما تشع وجبه لأن لبهما هدي من النعم أقض ويشبا في الحالتين وما أصرت إلا على العزم والندم فيرى شرة نفس بتجارتها لن تستعرض بدنيا ولن تسمي ومن يبع عاجلا منه بعاجله يعبد له الله في بيع وبسلام إن أتي ذنبا فما أهدي بمنتقدي من النبي ولا حول بمنصرم فإن لي ذمة منه بتسميتي محمد وهو أوفى الخلق بالذكر إن لم يكن بما أهدي أخذا بيدي ولو إلا فقل يا زلة القلم خشاه أن يرم الردم كرمه أو يأتي العذر منه غير مترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاص خير متسم ولن يبد الغنى منه يدا كريما إن الحياة ينبت الأزهار في العدم ولم أرد زهرة الدنيا التي اكتطفت يا زهير ما
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك إنه للحبيب العظيم ولا الذي قرأته خيره كبير كريم تجلى باسم
kita telah memulai majlis Al-Abrar Al-Baqi. Mudah-mudahan dengan memulai pembacaan burdah, sholawat dan lain-lain, kita semua mendapatkan rahmat maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala, terutama tempat yang kita tinggali ini walaupun buang, mudah-mudahan selalu dalam keadaan lindungan Allah Subhanahu wa taala, dan semuanya masyarakatnya selalu dalam keadaan taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita hendaknya semua jemaah majlis Al-Abrar menjadikan contoh bagi masyarakat yang lain untuk memperbanyak ibadah kepada Allah, terutama membaca zikir selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana mudah-mudahan dengan amal yang kita baca maupun Al-Qur'an, salat dan tahlil, bersedekah semampunya, mudah-mudahan menjadikan kebaikan bagi kedua orang tua kita. Berkat anak yang soleh, mudah-mudahan orang tua kita yang sudah berpulang rahmatullah ataupun keluarga kita mendapatkan rahmat syafaat dari Allah Subhanahu wa taala. Seumpamanya kita berisi anak yang masih dalam keadaan belajar, yang masih mondok, sambil didoakan ketika sholat di sujud terakhir dengan membaca ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, atau ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Itu kalau sorangan, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Wahai Allah, yang Engkaulah yang maha membalak-balikan hati hambanya, tetapkanlah hati ulun ya Allah dalam keadaan beriman dan bertakwa kepadamu. Kalau jadi imam atau dengan bini atau dengan orang banyak, ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya Allah, Engkaulah yang maha membalak-balikan hati hamba-hambanya, tetapkanlah hamba-hamba ini ya Allah semuanya, karena dengan orang banyak kesemuanya dalam keadaan beriman dan bertakwa lawan pian. Jadi itu tandanya orang yang bermajlis itu harus dijadikan contoh bagi masyarakat banyak, terutama di lingkungan kita. Seumpamanya ada orang yang zalim kepada kita, ada orang yang benci dengan kita, maka jangan kita membalas semuanya dengan kebencian, tetapi balaslah dengan kebaikan. Minimal menegur, gawian nak ikam gawi itu salah. Itu yang bagus itu menegur, gawian yang ikam tegur itu, yang gawian yang ikam gawi itu salah, kurang bagus. Itu. Kalau umpamanya syariatnya takut kita dilawan, ya cukup berdoa. Tapi berdoa itu seburuk-buruknya kita berdoa. Punya kawan ya ditakur secara baik-baik. Dan kita memberikan contoh, hendaknya seorang yang menuntut ilmu atau orang yang ikut dalam bermajlis itu lebih taat, akhlaknya lebih dijaga, sholatnya lebih dijaga, jangan cenderung menurun. Apalagi kita di kantor yang begawi harus memberikan contoh tauladan bagi kita. Orang yang bermajlis itu tahu dihukum, tahu perkara yang haram, tahu perkara yang halal. Jadi kalau orang bermajlis itu hendaknya dengan berkah yang kita baca, dengan amal amaliyah, dengan sholat yang kita gawi, menjadikan termotivasi, hati kita itu selalu terbuka. Seumpamanya sebelum bermajlis itu turun ke kantor jam 8. Nah setelah bermajlis itu, orang bermajlis ini belajar banyak, menuntut ilmu, lebih takwa kepada Allah. Jadi hendaknya dimajukan waktunya, daripada kita memakan hak orang lain, lebih baik kita berkalah. Jadi jam 7 sudah harus sampai di kantor, ya minimal dari rumah jam 7. Jangan malah menurun. Biasa sebelum 4 majlis sungsung turun ke kantor, tapi setelah 4 ke majlis lalu jam 9, jam 10 hanya ke kantor. Alasannya karena ikut majlis dan banyak beribadah. Salah.
Beribadah pun juga ibadah, di kantor bisa jadi ibadah. Kayak apa caranya? Didiklah kalau pemimpin, didik anak buah dengan kebaikan. Sampai waktunya disuruh sholat. Kalau kita bawahan, kita harus patuh dengan atasan. Kayak itu, orang bermajlis itu harus mengikuti apa yang diperintahkan oleh Allah. Orang bermajlis itu harus mentaati apa yang dianjurkan oleh baginda Rasulullah SAW dan menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah, yang dijauh dan menjauhi apa-apa yang tidak disukai oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Minimal kita membaca sholawat ummi itu kalau bisa satu hari bagi anak-anak itu 1000. Kenapa jarang? Ada sebagian kalau diharuskan Nabi karena menyuruh kayak itu. Di dalam Al-Qur'an itu innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat kepada Nabi. Arti berselawat itu ada berhitungan berapa aja. Cuman kita supaya istiqomah diberi hitungan. Pamannya 1000 hari ini, esok 1000, besoknya lagi 1000. Supaya apa? Supaya kita ini lebih istiqomah lagi selain pada mengerjakan yang lain. Supaya tahu seumpamanya sehari semalaman 1000. Pagi kita membaca Al-Quran 1 juz, seumpama 1 juz. Setelah itu kita sholat duha. Sebelum sholat duha kita sholat isyraq. Setelah sholat isyraq kita sholat duha. Nah setelah sholat duha sambil kita baca sholawat, berangkat begawi. Kalau yang begawi bangunan itu sholat isyraq dulu. Kalau kada sempat begawi, kalau kada sempat sholat duha, ya kada jadi apa-apa karena yang gawiannya bangunan, bangunan. Kan kada apa-apa itu tuh. Karena kita digasak juga oleh orang daripada kita makan hak orang lain. Sedangkan sholat duha itu minimal jam 8. Kalau jam 8 datang begawi bangunan habis dihamuk oleh bosnya. Kita makan hak orang pula. Amun bosnya satu majlis kada jadi apa-apa, paling meromot atau dipotong gajinya. Amun orang lain. Jadi kayak apa? Bisa buat pian itu seumpamanya ada yang di sini begawi bangunan. Jadi bepadah dengan bosnya, ulun begawi lampian ini minta ridho aja, ulun tulang jam 8 karena ulun sholat isyraq dan sholat duha. Jadi kita ini mengerjakan sholat duha 2 rakaat barang. Jadi ulun sampai ke tempat gawian ulun ini sekitar jam 8 lebih sedikit. Tapi karena di akhir kemudian buliknya itu dilambati. Biasa bulik jam 4, itu bulik jam 5 menutupi yang di depan tadi itu. Jangan datangnya jam setengah 9, buliknya jam 2. Alasan mengerjakan ibadah yang lain-lain. Padahal taat dalam ibadah itu pun juga, taat dalam begawi itu juga sebagian daripada ibadah. Nah, jadi ketika kita begawi, apalagi kita mendapatkan duit. Ketika sudah digaji, mendapatkan gaji, baik yang begawi di kantor atau begawi bangunan, tadilah atau begawi yang lain-lain. Nah, ambil duit gaji tadi, berdoa kepada Allah. Ya Allah, jadikanlah rizki ini saksi kebaikan bagiku dan bagi keluargaku dan bagi kaum muslimin muslimat lainnya. Mudah-mudahan rezeki yang ulun makan ini halal dan menjadi kebaikan bagi anak dan keturunan ulun. Mudah-mudahan kelak di akhirat ada menuntut ulun, yaitu asalkan ditunaikan zakat dan sedekahnya. Yaitu kita dalam menerima rezeki. Jangan lantaran dalam hati wajarnya yang menerima duit banyak seumpama bersyukur benar. Jangan juga la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jangan mengukur banyak dikitnya. Bila kalian banyak-banyak bersyukur, walaupun yang mau honor, siapa tahu enak setelah gawian yang lain bosnya menyuruh dapat tambahan. Asal anak buah rajin. Amun gawian gurih, siapa yang memberi? Katawakan ayam dari sudah kita makan hak orang. Kenapa? Jangan anak ulun di babal guru, tolong beri banyu penerang hati. Jadi gurunya ini mendoakan nih.
datang lagi seminggu kemudian guru ada pintar-pintar juga anak ulun guru aja bertambah anu ya bertambah babal. Lalu gurunya itu berpikir hadang dulu anaknya kan babal kuitannya kan itu jelek busi ya kuitannya ini memakani anak itu makan anak yang kurang bagus, gawiannya kurang halal, gawiannya kurang diridhoi oleh Allah. Jadi disadari memakani anak itu apalagi masih halus, berilah makan yang halal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan ini mari kita berdoa semua memohon kepada Allah, mudah-mudahan majelis ini tetap berjalan dan mudah-mudahan semua yang hadir ini dilancarkan semua rezekinya dan mudah-mudahan yang hadir ini dipanjangkan umurnya untuk taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tak kalah pentingnya mudah-mudahan penyakit yang melanda saat ini COVID-19 dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kota kita yang kita tinggali ini mudah-mudahan Kuala Membuang khususnya Kuala Membuang mudah-mudahan dianugerahi oleh Allah rakyatnya semuanya makmur oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dijauhkan dari bala musibah, mudah-mudahan dijauhkan dari penyakit, semuanya dianugerahi oleh Allah dan mudah-mudahan anak-anak bini kita semuanya diberi rasa cinta kepada Nabi Muhammad dan mudah-mudahan kita mendapatkan barokah hamdan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا أنبياء الله وعلى آلكم وأصحابكم والحمد لله رب العالمين. حمدا للذاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. نحمدك على جميع نعمك ما علمنا منها ما لم نعلم وعلى كل حال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أنزلال. اللهم يا اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسيئه وأنسابه وعترته وآل بيته أجمعين. اللهم أنت وبذلك في صحبه صلى الله عليه وسلم. اللهم أهد الواصل الفضيلة واشرف والدرجة العند الربيع وبعث المقام المحمود الذي وأنته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صلنا والحاضرين في زمرته وأمنا على سنته واستعملنا بطاعته وأوردنا حوض واسقنا من يد الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نضع بعدها أبدا يا رب العالمين. ثم صحابي أبيه وإخوانه الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين ثم صحابي أصحاب الهاديين المهديين والراشدين والمرشدين ذوي القدر العلي الواقع لجري سادتنا وأئمتنا أبي بكر عثمان وعلي والسبطين والشهيدين علي محمد الحسن وعبد الله حسين والعمين شريفين عند الله وعند الناس أبي عمرة حمزة وأبي الفضل العباس والأنصار والمهاجرين وأزواج طاهرة أمهات المؤمنين وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين بالدين والأولياء والشهداء الصالحين خصوصا في سؤال مشير هذه البردة سيدي شرف الدين محمد البوشيري ثم في صحابي أولياء الله تعالى جميعا من الطواب وأنجاب أوداد الأفضل وجل غريب المسالك الأرض وغاربها أينما كان وأينما تحل روحهم يا رب العالمين. اللهم انفعنا ببركاتهم وانفعنا من نفعاتهم وأمت لنا من أمدادهم وألحقنا من لحظاتهم وأعد علينا وعليكم المسلمين بركاتهم وبركة علومهم وأنفسهم الطاهرة بالدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم اصفي صحابنا وصحب الحاضرين وسامعنا ووالدنا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وتفرقنا بيده تفرقا معصوما ولا تجلم بنا ولا معنا ولا حوالينا محروما ولا معصوما أما بك ولا تردنا إلا وما بفضلك مسيئنا لمحسننا ومحسنا لعالمنا وعالمنا لعاملنا وعاملنا لمخلصنا وهبنا جميعا بمنك وكرامك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل اخر كلامنا من الدنيا شهادة ان لا اله الا الله وان سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وقبضنا عليها غير مغرورين ولا فاتنين ولا مغير يا رب العالمين. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك
nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terakhir, ulun menyampaikan amanah. Perbanyaklah kita beribadah lawan Allah. Jangan tinggalkan sholat, zikir dan bersolawat, membaca solawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa habibika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Banyak membaca itu. Kalau sehabis maghrib supaya qabul hajat kita ujar Habib, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Satu kali hanya membaca Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sebanyak 100 kali. Terakhir Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali. Insyaallah dikabulkan Allah hajat-hajat kita. Amun hendak sugih pangkat, sugih iman, sugih derajat, membaca setelah salat Isya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sebanyak 400 kali. Insyaallah mudah-mudahan dengan kita taat kepada Allah, yang begawi mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala kekayaan pangkatnya. Mudah-mudahan yang di dalam kantor diberi Allah amanah, yang begawi bangunan atau begawi yang lain diberi Allah kesabaran, dan mudah-mudahan anaknya kelak dikayakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.